tabok chini baba goria biak ganang matai kotor kami katal kher phangnok ni phaiwi tongo kami thangui baba goria ni besarok bai malayan ni lama oka songoi kwar kami ni baba goria ni besarok khuni mala teilaigui khatung khaja khe naising laiwi tongo baba no ya thai suwi khunoi rohlai ni tei baba goria matai kotor ni loge loge khe horsini salsini jatri tongnai takhuk buhuk songno phol phokla charoi rohnai tei tui kasang khamui rohnai naising laiwi tongo kwar kami ni borok rok kwar kami wono uileskang yathai sosogu baba goria matai kotono matai beraiwani lamogui phaipro chini baba goria matai kotono taklai bishuobo 12 bosor por malai rojak phanai boni sikang borok malai mani songktrang kami bai athrobola kami o tongpro chini baba goria takhuk noino malai romani tabok 12 bosor hai kapila hai ni bagui suksingma kami o toima kathar moyalni baba goria biak ni kherphang noklabo borokno malai rojak phanai joy baba goria Bisi wo waisa mai thang bale mulai phai wo maya gunang yo baba yo mo thang gửi thong yo baba yo baba goya yo bisi wo waisa bai thang baba le mulai phai bo maya gunang yo baba yo mo thang gửi thong yo baba yo baba goria yo bisi wo waisa horsini salsini sumukha paroi kobor wai saroi jengnu saroi kelangui khangkha